This video is meant for entertainment purpose only. It does not meant to hurt any, and don't take it seriously. Hello, Akashvani Kukiland a kona, hiche thusoh lou hin ngai ding usi, nabonchauvin hiche thusoh lou na ngai masang uvin, ana kimang phatdoh tauvin. Tuni thusoh lou hin sim dinga, Minalpa keima kahi kit tan, tun thusoh thumakai alhingkeh in ana ngai tau hite. Nikhat ni chun Kanggui Bazar a kihoilha ding kagache tan ahile, gelphah louhel chun thilsoh kidang tah khat chu kahin mudoh tan ahi. Hiche thilsoh kidang tah kamu phat chun, kei jong gana thei pen in ka phone chu kasatdoh in, video kana themlah tan ahi. Nangho ga gel dan a, chulai nungah gollhang kihou teni hi video themlah dan a neina gel mai thei u ahinla, nalunggel lou tabang talou hila, thil dang khat joh ana hi tan ahi. Vo, ka in gama kei lai sopipa u ipi bol kisa hitam. Scarf khat chu anap neo si chu ana kithih thing sel in, hiche kithih thing jou jou chun, agari neo sit thih nan jong ana mang paipai kit tan ahi. Hiche thilsoh kidang tah le nasatah chu kalungdong behseh jeh in, akomin kagachen, thudohna kanei tan ahile, vo, ka in gama kahi, imacha tham louhel chun, ka hidden talent e ahin ti dap beh tan ahile, kei jong sei ding helou hel chun, chulai mun chun kana kadan tan ahi. Janhi hapta masa vel chun, gelphah lou le tahsan lou tah le jan manga mat dinga jong kilom lou tah thilsoh khat hijongle, sopi Tony Sangboi toh sopi Vahsi chun janggopna ana nei lhon tan ahi. Hiche chungchang thu hi kaha khatam kaha suru tia a story hung kikhol tan ahile, sopi Bemtouthang a kona hung kipan dan in ana kisei kit tan ahi. Athusim chu chomkhat ana ngai tau hite. Hitichun phat khat laiya chun sopi Vahsi toh sopi Bemtouthang chu ana kingai lheh lhon dan ahin, marriage bonding kisan geiya jong ana kinopto lhon dan ahitai. Ahinla, gelphah louhel chun sopi Bemtouthang chun mind change ahin bol in, numei dang joh ana kipui tan ahi. Hiche thu chu sopi Vahsi chun ahet phat in, alung ana behseh in, aman jong bol ding ima dang ahet lou phat chun apetpet in, sopi Tony Sangboi chu ana kicontact tan ahile, vangphatpi chun sopi Tony Sangboi chun ana noppi tan ahi. Hiche phat chun khongai sot lou hin sopinu Vahsi jong chu alongkai hin athingpuna beng ho jouse chu akigot tup in, aman jong khongai sot louhel chun sopipa Tony Sangboi te in chu ana jonlut tan ahi. Hitichun akichen kal lhon, lhakhat lhani chu ahung lhing tan ahile, vo, ka in gama kei cha khat ana nei man kit lhon tan ahi. Hitichun sopinu Vahsi jong chun cha khat ahin nei nei chun, geldoh khat ahin nei kit tan ahi. Phat masa a sopi Bemtouthang toh ana kingai laiya, kingaina sasa lhon a numei dang ahin kipui chu ahin geldoh kit tan ahi. Hiche phat chun sopinu Vahsi jong chu athah ben a hung lungna kit in, hiche phu chu revenge lah teitei ding ati jeh chun, aman jong khongai sot louhel in, ajipa hin achanu chu akou khom in, family photo shoot khat chu kilose tah chun, abel jong ana kiput liuvin, hitichun ana kikap khom kit tauvin ahi. Hichun akikap jou jou chun a family photo chu nal tah in aki edit in, Nu Vahsi family photo tin a Facebook page langin Bemtouthang muna thei thei ding chun ahin tahlang tan ahile, atahbeh chun sopipa Bemtouthang chun ana mu dan ahin, hitichun sopi Bemtouthang chu ana kisih lheh dan in ana seiuvin ahi. Phat masa vel chun gelphah louhel in, Lamka Kukiland thinglhang mun khat chun Switzerland banga nom dingin bilei mun nomtah khat chu ana um tan ahi. Ahinla hiche bilei mun nomtah chu mi masanga discipline helou, gasei dinga ipi pi ham abol ho khu himai thei hin, hiche jeh in hiche lai mun chu ahoina sot talou hel in, Roundup le Gramoxone thah neh in ana sumang doh kit tauvin ahi. He Bhagavan, khatvei beh alai mun hi ana visit tei ding kati hin, ahinla umchan phalou, discipline hoilou ho jeh in kei jeng in jong hiche apah hoina chu ka gave man tapon ahi. Hijeh chun kum kit dang dang le Roundup le Gramoxone thahna a hiche mun hi suhmang ana hi kit nalou dingin, discipline hoi, discipline pha ana kijih lou tin, hiche lai Switzerland tabang mun hi ave nom chan ana vetsah jo dingin ikitem uvin ahi. Good news, good news, good news. Lamka tulpi a cheng ho dinga good news momo hi ding katahsan e. Leiset sin tila pat a gari kisopna, car wash adang dang ho ana kija jongle, mihem kisilna vang ana kija khalou hel ahin, ahinla lai sopipa a kona mihem kisilna jong pudoh ana hi kit tan ahi. Athu umdan hiche mihem kisilna ahin pudoh dan hi athusim chomcha ana ngai tau hite. Hitichun nikhat ni chu Lamka khopi in agavah lele tan ahile, mihemte nam chu ajah ahile, na ngam khat cha umlou phat na chu, ama jong alung ana behseh in, hiche thil khat akipohdoh gang lou le mihemte vang hi ganthi gang sanga hung ui jo ding ti ahet phat chun, ama jong lunggel ahin nei nei tan ahile, hiche lunggel nei lai pettah chun amasanga chun car wash khat ahin mu tan ahi. Aman jong hiche car wash amu tuh chun idea khat ahin nei tan ahi. Hiche idea a kona chun mihemte kisilna thei ding khat chu ahin hondoh tan ahi. Hijeh chun Lamka tulpia cheng nahi a, nangma tahsa tah a kisil thase tan nahile, chulai mun hi visit naga bol thei u ahi. Ahivang chulai mun a naga kisil ahile, voh som ui som a nasop diu ahi ti chu ana sumil kit hih in. Hiche vang chu nangapchat kit lou ahile, kum lhung ken kisil da ing tan. Hiche chu kahin hetsah hin tin, a price jat hi ahile only 300 bou ahi. Hijeh chun phat geisang kah hin ana jon loi loi in. Tun thusoh akim hin phat thuthu uvin, Pu Salmal Khan asah Katila Naite la chu chomcha na ngailha tau hite. Katilana, Katilana. Kum le lha hung chal in, muchi tu phat hung hi toh kilhon in, mi jousen muchi ahin tu pan tan ahi. Ahinla, chulai a sopinu hin, kum dang ngei a banga muchi chohna ding anei lou phat chun, vo ken gama ke, alou bu mai lai chun, khon ahin, jal king ahin, tupi ahin, abel ho jouse chu, kum lhung phat le gal lu dingin, akiban tu chop chop tan ahi. Kong le bel ho tu bon ipi ham kiti chu, aloinu keng kisan jong chu, kum lhunga gal lu dingin, akitu kit tan ahi. Hiti chun loinu chu atija behseh in, hiche nu hi gambol ngam hinte tin, akenga chun akhai in, in langa jampi tan ahile, mun khat a kisat lhu kit lhon tan ahi. Nikhat ni chun, chulai a sopinu hi, ipi jeh a interview bol ham vang kihelou, interview bol hon, alim chu avet nau le, akum sanga dongma tamjo ding chu, aginmo jeh uvin, a ex min ho chu ahin dong tauvin ahile, po ken gama ke atahbeh chun, akum sanga ex chu, ana tamjo tahbeh dan ahi. Hiti chun thulut kimu be dungjuiyin, phat masa a chulai sopinu ana kingaipi, a ex ho jouse chu, lai interview hung bol press ho hin, ipi jeh lom lom a, ex ijat ana nei a chule, a ex ho chun iti ana kingaipi a, ipi val a ana kikhenpi ham ti, thutah het nom jeh chun, police khon in FIR ana bol khum tauvin ahi. Hiche press ho FIR bol chu, moi FIR bol hitalou hel a, phat masa ana kingaipi, a ex ho sese chu, lhanmol a kivui hita henlang, damun meidil sunga um henlang, vangam a um henlang, hoilai mun a um hijongle, ex ho jouse chu holdoh sah a, thutah doh ding ati dan u ahi, press ho chun. Thong Kasei, Seiboizon, Thongminlen, Houminsem, Thanglimmang, Lehkhugin, Thangminlen, Houkholun, Houkholal, Houkholet. Hello, sopite ho, tun thusoh sah lou ingaicha u toh kilhon in channel khat promote ana nei kit tau hite. Hiche channel min chu ahile Mangkhomin Khongsai kiti in, ama content lampang sa ahile mukbang hin, comedy hin, chule adang dang entertainment jat chom chom jong abol jing in ahi. Hijeh chun ama channel jong hi subscribe bolpeh nailou nahi a le subscribe nana bolpeh tei ding in temna kahin nei e. A channel link hi description le comment box a hin kikoi ding ahin, ngailutna neitah in na subscribe peh cheh u te, kakipah e. Tunia dia Akashvani Kukiland thusoh hichan in kichai tai. Muntina thusoh in ngai jouse, nabonchauvin mangpha.